Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndia supervisor matapita katenga majumbo eno ndiye makadi wa kupulichidwa kunoko akuchokera kuti kapena sorting yanu mukumatani fa makadi ameti kuona munomu ndali longo okhaokha and registration ichitika kulilongwe kuno ndeli ifewe ya concern kuti kodi makadi ali. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.